wrócić Wybrańcze. Tak, tak. Nie było nic, nie było nic, nie było nic, nie było nic. A on to nie
Non so niente. Nagy lépe? Nincs. És? Это не вот. Cute, cute, cute. Звонче, так ты cute. Какой рейс ты мешал сказать? 8 минут. 8 минут. Добро. Ну, на дому ничего не хочу. Да? 5, что это было? Замат мене. А? О, замат, погляди. Ну, почекай, що. Наліпе. Ну, і на нас відбували, що він. А, мабуть, ти носи чула, не цього рівня натворила. Чуєшся, що таке? Thank you.
Да. 11. 12. Просто. Субтитры сделал DimaTorzok.